สบายดี, morning, morning, สบายดี, nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo. Ok. Hmoob language. Tuaj ua si na, my friend na, phooj ywg Duncan na, Richard, npawg Xais, hlob Rwg. Nyob zoo, peb tuaj ua si ntawm Intermark, niam Os Phais Kaj pem lawv lub qaum zos tuaj ua si na. Niam Os, qhov no yog, ok. Yes, bye. Nkauj ua si na, ua si, leej twg nyob ze zaj no los tuaj nrog peb ncig ua si na. Ob hnub no uas laus kawg li thiab. Ncig si na, ncig si no los uas saib peb no, peb kho siab kawg nyob teb chaws no na. Muaj cov phooj ywg leej twg ho nyob zaj no los tuaj nrog peb ncig thiab. Qhov chaw no kuj lom zem na. Tus no hu li cas npawg ko? Ua, tsuas dag dag mas. Lus Hmoob hu Ntxhw, lus Nplog hu Xaab. Txeeb yog pem lub npe. Tsawm xoj no yog no, tsawm xoj no yog no. Hlo nrog no. Xav tau nyiaj hu rau yawg. Tau nyiaj hu rau yawg, yawg muaj nyiaj ntau. Nyiaj ua ntej, nyiaj ua ntej. Tsom ua, kuv yuav tsom ua tej teb chaws no rau peb saib thiab yom. Qhov no kuj khaws cia ua ib zaug ntawm ua lub neej thiab mas muab hais los ntawm lub neej uas hluas ib zaug na, tias kuj muaj ua kaj tuaj txog ntawm uas nim ob ntawm no, nim kaj ntawm no thiab. Kuj kho siab kawg na cov phooj ywg na. Tuaj teb chaws no kho siab kawg, xav mus Nplog tshaj plaws na. Nyob teb chaws no mas yog vim dab tsi? Chaws no tsis muaj poj niam. Tsis muaj poj niam, tsis muaj poj niam, lwm yam mas tsis hais lawm. You love Israel. Ok, I love. Tsis laib lus Amelikas tsis laib lus dab tsi na. Kuv laib lus Hmoob xwb, ntawv los tsis txawj lawm. Sau ntawv comment tuaj mas kuj teb tsis tau. Muaj lub nyuam roob uas me aiv pem peb pom pem hauv ntej pem no, kuv coj peb mus ncig saib pem. Muaj lub roob zoo nkauj kawg. Laus kawg. Ib ntus no hwj txwv los ntev kho lawm thiab, tsis muaj ib tug uas chais hwj txwv los chais li los yog muab hais los, tab sis laus thiab ces cia kom hwj txwv ntev li no. Muaj ib co npawg lawv kuj tias cas kuv yuav khwv hlob si ntuj neeb luaj thiab, hwj txwv los tseg ntev laus thiab. Tuaj tim no los yog txhob kho siab mas yog. Ob no ces kuj saib hwj txwv tag kuj tsis yog siv ntuj neeb na. Ob no na, hluas yog, hluas na. Los lawm npawg Xais na, los lawm pem no peb mus tas lawm. Qhov chaw no tej zoo ua si heev, zoo ua si heev. Txhua txhua hmo no mas lawv yeej yuav tuaj yom, tab sis hmo no yog ua vas xaum, yog li ntawd lawv cov neeg yus no los lawv kuj tau so heev. Lawv so lawm hnub no, lawv so hnub no, hnub so ntawm lawv, lawv mus ua si lwm qhov lawm, vim no qhov no yog ntawm lawv zos. Xiam rau qhov hnub no uas pos pos huab na yom, mas peb tuaj uas thiaj li pom lub hnub tsis zoo nkauj na. Txhua txhua hnub lawv tuaj yog tias tuaj no mas yeej pom lub hnub ci ntsa zoo nkauj heev. Teb chaws no mas yeej tsis tshua los muaj huab ntim hnub thiab tab sis mas xyov cas ob hnub no los huab ntim ntim hnub thiab, peb thiaj li tsis xam maj thaij tau kom lub hnub ci ntsa zoo nkauj. Hnub tawm tim qub qab tim Jordan tim no tuaj, ces poob rau puag tim thaj le tid lawm. Kho siab kawg qhov no na. Zoo nkauj tag tag hauv no na. Tsis tau luag mus ze nej pob, khiab heev pob. Tsam poob nqa. Pob tag. Los nag tshauv xwb twb xam maj pob li no na teb chaws no. Zoo nkauj, toj roob no qhov no hauv tob qhov nej qhov no hauv. Yog pes tsawg mev pab yog, puas nto 40? Tej 40 mev tej nto qhov no hauv yom. Poob, tuaj, kev dag na. Ua xim nyob sab plaws teb chaws no, yog lawv sib tua tid rau cas dag paug tid mas. Ua tsis yog, cua luaj ntag ho. Puag saum tav roob a. Dag tsis txawj tog, lawv thaj les kheb los. Ib ob hnub saum no peb mus ua si lawm puas tom thaj les kheb ntawd yom. Mus thaum twg mam li tsom rau nej saib tias zoo li cas. Thaij kuv thiab. Dag xwb. Sib ntsib dua na phooj ywg na. Sib ntsib laib xus me me li no xwb. Yuav tau mus thaij duab thiab muab xov tooj laib xus faim tag thiab laus thiab. Cas lub me cev ntaj xib ntsuag laus zuj zus. No no ob hnub no las, tsis yog tsis no no. Teb chaws no zoo nkaus tias yog teb chaws sov no tab sis mas tiag tiag lawm mas tsis yog li ntawd. Txog ntuj sov sov mas nto, ua nab phum nyob rau thaj tsam li 35 nce mus rau 50 ntawd thiab. Tab sis txog ntu no no ces tseem tiv lov thiab no. Mas qhaub no thaum peb tuaj peb mloog tsis qhav peb tsis tau xwv xav zoo, peb cia hnav ris tsho li no tuaj tias teb chaws sov xwb no ces thaum peb tuaj txog lauj ces no heev. Teb chaws no mas lawv hlub tsiaj hlub txhu heev, me tsiaj me txhu luag tsis tua li. Kho siab kawg. Lub nyuam roob tim no zoo nkauj tshaj no, lub tim no las, tus nyuam nceb qab txawb tim no. Coj peb mus saib saib zoo nkauj npaum cas. Kuv cov kam. Ok. Share, share, share. Tseem tsis tau. Qhav mas, nce siab dhau pob. Lub saum no yog lawv kam mus nce lub saum no. Lub saum no zoo nkauj kawg lub saum no na. Nyuam roob no, muaj ib txhais me nyuam ko taw me nyuam yaus no thiab, tsis yog ko taw, thaub xwb. Qhov no es yuav cas tau cuag koj nce tsua na. Thaub thab thiab kev phem mus no yog tuaj qhua teb xwb thiab. Nim tuav rawv xov tooj ntawm tes nplees tawj toj ntsog av xwb ces. Txog saum no yuav thaij duab nkaus xwb na. Nkauj tag tag, haib tag tag. Peb mus ntawd saum roob saum yaj saud. Tshaib plab kawg, hnub no tsis tau noj su thiab. Tam no twb 4 moos 30 lawm. Peb tseem tuaj nce no mas ua li tshaib plab kawg. Qhov tid koj tseem nce tsis nto li cas na. Kuv tus yug no sab no nce tsis tau na yog no na. Ntshai no tej no na. Mus tim pob yog tim no mus nce ntawm puag saud, ua mus txog kiag rau puag saud na, mam li ua piv xov tooj tsis thaij. Laib xov ces laib xov no xwb, txog qhov tim zoo nkauj tias yuav thaij duab qhov no. Yog li cas leej twg sau ntawm hang rau kuv tag npaum li. Saum no nrab nrab xwb yog cas lawm. Koj tau los tag li as. Kev phem kawg qhov no, txhob thab. Coj me nyuam yaus tuaj pim phu qhaum. Muaj tej yog pob zeb zoo nkauj tshaj no thiab, muaj pov haum. ມີເຫຼັກໄຫຼດາບັດ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທັງຫຼາຍ ມື້ນີ້ກໍມື້ດີ ໂອກາດດີຂະໜາດ ຂ້ອຍກໍຊິພາທຸກຄົນມາເບິ່ງມາແຍງແຖວນີ້ເວີຍ ມີການປີນພູເຂົານີ້ນະ ເປັນພູເຂົາທີ່ໃຫຍ່ແລະສູງນີ້ນະ ແຕ່ວ່າມັນກໍປີນຂຶ້ນໄປເລື້ອຍໆນະ ໂອ້ ກໍບໍ່ມີມືຈັບນີ້ຈັບຫັ້ນ ແລ້ວກໍຂຶ້ນໄປເລີຍ ໂອ້ຍ ສາມຄົນນີ້ເຂົາເກັ່ງ ເຂົາໄປກ່ອນກູແລ້ວເວີຍ ໂອ້ຍ ເບົາໆສ່ຳນີ້ນະ ສິນໄຊ ຫຼິ້ນນອກຊະນະ go come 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 ມາເດີ ສ່ຳນີ້ ໂອ້ຍ ບັກຫ່າເອີຍ ຜູ້ສ່ຳນີ້ກໍຍັງຢ້ານ ຊິເຮັດໄດ້ຈັ່ງໃດ ໂອ້ ເບົາ ເບົາ pab yawg hluas nyob tim no tas lawv ntshai lawm. Hnub tsa tau zoo nkauj tas tas. Nce tsuag kam nto hnub, thaij hnub no, hnub zoo nkauj dhau lawm. Tam sim no na, ne, xov tooj tsis zoo, yog cov xov tooj iPhone 14 Pro Max mas thaij zoo heev. Yog peb muaj sij hawm peb tuaj ntxov na, peb mus ntawd lawm tim lub hnub tias. Ha, tab tom nce qhov ntxhab tuaj lawm. Tsheb cav nce tsis nto ho ko. Thaum ib peb mus cuab nas nce npaum koj thiab. Pom mas, hen hen hen. Ua yus, good, good. Keej lais meej. Cov teb uas tim no na, cov hav zoov ne cov peb ua ntau tshaj plaws na. 100 tawm hais taj na. Ntau tshaj plaws ho. Cov dawb paug puag tid yog thaj li tais, thaj li tais, thaj li kheb. Nyob qab ntuj no yog lub hiav txwv uas qab ntsev tshaj plaws na. Qab ntsev tiag, teb chaws no lub pas dej tiag na. Hej phum qab ntsev muaj ntau hej phum. Yog peb tsis yog nav vib thaj xaj peb yuav tsis cob coos txog qhov ntawd. Tab sis ib yawg ntuj taw hauv sab kawg. Tais no hnub ci ntsa zoo nkauj tiag tiag. Yog hais cas no? Seb, pais ces pais. Nws lub hnub zoo nkauj tiag yog. Ui, xias rais. Npawg Xais, ขึ้นมาเร็วๆ แล้วบักห่ากินหัวนี่ Lub roob no, qhov no twb tsis tau txij lub taw caum dem ntxiv yom. Qhov no twb txij ib nta xwb, txij ib nta caum dem xwb. Lub tid puag saud, lub tid siab tshaj. Yog lub tim no thiab lub tim no lub twg siab dua? Lub ob tug ncej huab qag puag tid thiab lub tim no. Tim caum dem no siab dua yom. Bye bye, เจอกันใหม่. Sib ntsib dua, sib ntsib dua. Cov, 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 cov.